Ia ni volai tale tiko ga vei keda na Efeso na kena wase 5, tukuna vaqo. Therefore redeem the season. Therefore redeem the season. Oh, hallelujah. Keda kila mo na season. E ni vakatikitaka na vosa na opportunity. E sa nona ni ivi mai Viti, ke vakaveka na ivi, kania sara vale na ivi. Baleta na ivi mai Viti, sega ni vaka na ivi Merika vata Australia. Na ivi era sa vakawinimatetaki tu. Me matua tu ga na ivi me tiko mai na January me na December. E mai Viti e saka na ivi e vaka season. Kevaka o beraka iko na kania e dua na vuata se kania e dua na sasaga. O mai dau masika ga mai na season. E a saka sa, o e liu na nomu opportunity ya. Na tana via kani vosa. Ni vakatini vosa na Kairos. Na turaga kei na marama, keitou na kila na ka o eda qarava. Da kila vakavinaka na ivakatekivu. E a buli mai na imatai ni siga, na ikarua ni siga, na ikatolu ni siga, na ikava ni siga, na ikalima ni siga. Na Kalou o koya na ivakarau ni nona bula, na ivakarau ni nona cakacaka, na ivakarau ni nona ituvatuva, e ituvatuva tu vakasiga. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya mada ga vei keda na Kalatia na kena wase 4 tikina e 4. Volavola tiko o Paula vei iratou mai Kalatia, tukuna ga o koya vei iratou na Kalatia na kena wase 4 tikina e 4. Ia ni sa yaco dina sara na kena gauna, sa sucu na Karisito. In the fullness of time, God sent forth his son, born of a woman. Raica na nona vakatiki kina na Kairos, sa na Kairos. Na season, opportunity, na draki, na gauna. Kena ibalebale na nona mai sucu na Karisito. Me sucu o koya na gauna e sucu kina, dina ni sega ni vakarau tu o Peceliema. Dina ni sega ni vakarau tu o Eroti. Dina ni sega ni vakarau tu o ira na qase ni lotu mai Isireli ena gauna ya. Ia na Kalou o koya e vakarautaka na nona season. Dina ni a sega ni vakarautaki tu, a lala, sega ni vakarautaki tu na bure ni vulagi. Dina ni a sa lala tu ga na vale ni manumanu. Ia na Kalou o koya e operate ga o koya ena nona season. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Da bula tiko keda ena dua na season e vosa kina vakalevu vei keda na iVolatabu. Vakataotioti ni gauna ena levu na ka ena yaco. Ena vakalevutaki na ivalavala ca. Ena yavavala o vuravura. Ena yaco na veivaluvaluti. Maciu na kena wase 24. Levu na ka ena yaco, ena levu na ka ena yaco. Ia eda vakavinavinaka ni tiko tale ga na vosa ni yalayala ni Kalou me baleta na isoqosoqo lotu.